Jadi hari ini kita kerjanya nambah prosesor dengan Basstuk kolong Momentum. Ini semua speakernya masih standar. Suaranya kayak gimana? Yuk ikutin. Ada apa kau bertemu dia? Mungkinkah kau ingin bagi cintamu? Jika memang kau bagi cintamu, ini 4 pintu dikasih peredam, ditutup lubangnya saja. Aku janji akan selalu sayang sama kamu. Kau berjanji untuk setia sampai maut memisahkan kita. Kini ku tanya kemana suaranya sangat natural. Janji itu kau buat. Pernah sakit, tapi tak pernah sesakit ini. Karena pernah cinta, tapi tak pernah sedalam ini. Aku sayang, kamu nggak makan? Semua cintamu hanya untukku. Ya udah, aku bayar dulu ya.